Hello, jatno lamsoko katal video norway malaju khatasya hanya hai tinim video kai naitung ni norok jatno lamsoko katal video norok nukmang khana hanya saka motamo mokayani khnai kufur duija mane tini phuimani pura bo khakangkai khnai purbai kheta pura khasuka naitung norgan bi joton sari kaham sari sim video khayo tini khayang norbai malaju kha tak sari bang nogo thanai joma parawa mane musuk kaham ogulgo pukhiri or khasuk jangai jaga musuk kaham nade pukhiri mangsa lainnya jam pukhiri nogo thangai norbai malai sinai nai je tabukai tok bahan kisa paigena tok bahan chanum sunghne tok bahan paiklangana tabuk khoroni 7ta bai tongo tak sang nogo thangkinai parao para thangbai norno ang nogo soike ke phungnai naide tak to suisangnai video khaimang laka tak tayang nogo thangi phunugui sinai naide tabuk no nogo sokpai derop nogo sokpai mukhang rok suipai bai derop rest khaigena ta hamsung sinai tini video norok bai khana katal video tui malai sinai khana phungni simi paithak jora tamkhai norno phungnai naidi jotonan video no chayakarei paifila hambai maro tamningkai norogan video no chayakarei naitung bangai hambai jotono